A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix mbuo mienh se zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zoux liuz ndongc haaix mbuo zungv duqv nyungc, fai mbuo gorngv taux gong-zinh nyei jauv, mbuo zoux nyungc mbuo ziouc duqv nyungc, fai zinh ndaangc mbuo yaac gorngv jiex nyei, gorngv taux zuiz nyei gong-zinh nyei jauv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac, mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo mienh se gorngv beiv hnangv yie haiz mienh gorngv waac liuz nor, yie oix hiuv duqv gorngv naaic se haaix dauh nor, mbuo naaic nor, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, gorngv mienh mv kuv gorngv mbuox, gorngv mbuox zuqc mienh zuoz. Bun cing gorngv se gorngv yie oix gorngv taux wuov dauh mienh, mv baac yie mv dungx gorngv taux ninh nyei mbuox. Mbuo gorngv taux ninh nyei mbuox nor, ninh ziouc hiuv duqv gorngv yie gorngv taux ninh, mienh haih hemx yie nyei nyungc wuov. Mbuo mienh gorngv zuoz joux waac se benx hemx wuov joux waac wuov orqc. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv mienh gorngv yie, yie haih hemx mienh, fai mienh yaac haih hemx yie hnangv nor nor, ninh mbuo gorngv, gorngv mienh naaic mv kuv gorngv mbuox. Se gorngv gorngv mbuox nor haih zuqc mienh zuoz nyei wuov joux waac wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maiv hingh, mv baac Ziouv maiv buangh mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex naaiv. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem heix, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv namx, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih kungx zoux buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, oix hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv buangh mbuo haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. zuqc nyei. Maiv haih fungc zoux buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maaz, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo haiz orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv buangh mbuo haih benx mbuo hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux zoux haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc nyei jauv oc. Mbuo mienh se nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei, mv gunv ndongc haaix mbuo zungv haih duqv nyungc nyei. Mv maaih yietc nyungc gorngv mbuo zoux liuz mbuo mv duqv yietc nyungc fai mv buatc yietc nyungc, fai mbuo gorngv nyungc waac cuotv mingh yaac mv maaih haaix nyungc waac daaih taux mbuo nyei m'normh se mv maaih. Mbuo mienh naaic zoux sic mv gunv longx fai ciouv, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih waac. Maaih mienh gorngv taux mbuo, maaih mienh sing taux mbuo nyei mengh. Mv gunv mengh longx wuov bung ndau fai ciouv bung ndau, ndongc haaix zungv maaih mienh sing taux meih nyei m'normh nyei. Se gorngv mienh sing taux mbuo nyei m'normh, mbuo ziouc oix zuqc yiem hnyouv hnamv mangc gaax, naaiv mienh gorngv nyei waac zien nyei fai, fai jaav nyei fai. Se gorngv zien, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih mv bun mienh hnangv nor gorngv mbuo. Mbuo mv zuqc mingh zimh gorn naaic baengx fai lorz taux gorn, pan taux gorn nzengc mingh lorz hnangv naaic lorz nor mbuo haih cuotv sic nyei oc. Mv baac se gorngv mienh gorngv nyei waac jaav nyei nor, hnangv haaix zoux? Da'baav mienh mbuoqc mv duqv. Se gorngv wuov dauh mienh gorngv liuz yie, yie haiz naaic yaac aax yaac mv zien, naaic mv maaih hnangv naaic nor, yie haiz hnyouv maiv nqaai, yie oix zuqc mingh caux mienh gorngv, caux mienh nzaeng, caux mienh doix waac fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo mv haih duqv taaih baengh nyei yiem. Weic zuqc mienh gorngv zien mbuo yaac mbuoqc mv duqv, gorngv jaav mbuo yaac mbuoqc mv duqv nor, gengh kouv nyei oc. Mv baac se gorngv mienh gorngv nyei waac jaav nyei nor, maaih norm hnoi zien sic oix cuotv daaih. Se gorngv hiuv duqv gorngv ninh gorngv nyei waac mv zien, yie yaac mv zuqc nzauh, yie yaac mv zuqc nzauh heix gorngv mienh gorngv yie mengh waaic, yie yaac mv zuqc nzauh heix gorngv mienh bieqc hnyouv dorngc, yie yaac mv zuqc nzauh heix gorngv mienh laaic yie, weic zuqc yie mengh mengh nyei hiuv duqv gorngv yie nyei hnyouv yie se mv duqv hnangv nor zoux. Jiex daaih yie mv duqv hnangv naaic gorngv, fai nzunc baav gorngv liuz mbuo la'kuqv, mv baac mbuo manc-manc hnamv mangc gaax, mienh gorngv naaic zien nyei fai jaav nyei fai. Zinh ndaangc yie yaac gorngv taux deix zuiz nyei gong-zinh oc. Ih zanc mv baac mbuo oix gorngv taux se aav lamh deix hnangv nor, mv baac se mv zeiz za'gengh hnangv wuov nor nzengc liuz mbuo, mv baac nyungc baav nziex aav lamh fih hnangv. Mbuo loz-hnoi mienh mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic mv dungx nangc waaic gong-daqv fai waaic yiemh zeqv jiex ndaangc zeiz nyei saah. Mbuo mienh gox mienh haaix dauh yaac zanc-zanc njaaux mbuo, mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv baac ninh mbuo caux mbuo gorngv waac. Mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei domh mienh diex maac haih njaaux mbuo gorngv, mv dungx hnangv nor zoux, hnangv naaic zoux se maiv benx, mv yaauc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux bun mienh, dieh hnoi mienh yaac aengx hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux bun mienh nyei fu'jueiv, dieh hnoi mienh yaac oix zoux bun mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Maaih mienh se haih hnangv nor njaaux jienv mbuo nyei oc. Liuz ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv nangc waaic jiex ndaangc. Se gorngv waaic jiex ndaangc, dieh hnoi meih ziouc oix zuqc duqv nyungc ga'naaiv winh bun meih. Ziex nzunc mbuo mv hnamv taux oc. Domh mienh maaih deix mbuo haiz mbuo benx domh mienh, gorngv waac zoux haaix nyungc mbuo hiuv nyei. Mbuo buatc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo haiz mangc ninh mbuo mv jiex fai, mbuo haiz noic duqv ninh domh mienh fai? Fai nzunc baav mbuo ganh haiz mangc liuz dauh fu'jueiv mbuo ganh haiz mangc mv faaux mueic, mbuo ganh haiz mangc mv jiex, mbuo ganh haiz haaix jangx nyaah sietv nyei, mbuo ganh haiz jangx oix zoux doqc bun ninh mbuo, mbuo ganh maaih naaiv nyungc nyei hnyouv nor, mbuo haih zoux doqc bun ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih deix dauh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc maaih mienh zoux doqc bun ninh mbuo. Mv baac dongh dauh fu'jueiv hlo daaih, se gorngv ninh haih zoux gong, ninh haih cuotv banh zeic, ninh maaih cong-mengh nor, dongh mv nyungc mienh naaiv Tin-Hungh corc haih beu jienv ninh nyei. Mv baac dongh waac haih zoux doqc mienh nyei wuov deix waac, mv nyungc Tin-Hungh yaac mv mangc jienv ninh mbuo nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih se benx Ziouv nyei mienh, meih gauh oix zuqc hnamv longx. Mbuo mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ziex dauh mbuo zungv haih zoux longx nyei zeiz nyei saah? Gorngv taux fiou fim fiou gong-daqv fai zoux kuv sic, mv sienx Ziouv nyei mienh yaac haih zoux nyei. Mv gunv ninh mbuo mv haiz jiex Ziouv nyei waac njaaux, ninh mbuo mv baac domh mienh diex maac njaaux, ninh mbuo ziouc haih zoux aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo ndaamv-mengh gorngv sienx nyei mienh mbuo gauh oix zuqc hiuv taux mv kang jauv, weic zuqc mbuo mengh mengh hnoi-hnoi maaih Ging-Sou njaaux mbuo. Hnoi-hnoi maaih dorh Ging-Sou nyei mienh mbuox mbuo nyei gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih deix mienh, mbuo se samx mangc gaax oc, weic zuqc yie ganh se samx mangc camv dauh aqv. Maaih deix mienh aah, domh mienh zoux longx nyei sic benx kuv mienh. Ziangh seix nyei ziangh hoc ninh mbuo haih nzie mienh, ninh mbuo zoux longx bun mienh. Mv gunv mienh mv haih winh ninh mbuo, mv haih zoux longx bun ninh mbuo, fai mv haih daapc ziec ninh mbuo nyei en-zingh, mv baac dongh naaiv nyungc mienh nqa'haav hingv Ziouv ganh baengh fim nyei oix bun naaiv deix zingh nyeic, naaiv deix en-zingh, naaiv deix longx nyei sic, kuv nyei sic, haih mingh linh taux ninh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux nyungc-nyungc zungv maaih gong-zinh nyei jauv se dongh naaiv aqv. Ih zanc mbuo zoux liuz mbuo mv duqv mv baac nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv haih duqv nyei. Fai mbuo nyei fu'jueiv wuov kang wuov baan mv duqv, mv baac mbuo nyei fun wuov baan haih duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei fun za'gengh maiv haih duqv, mv baac mbuo nyei faqv, mbuo nyei zekv haih duqv nyei. Mbuo sienx nyei fai? Maaih deix mienh ziangh seix nyei ziangh hoc ninh mbuo longc qaqv nyei zoux, longc qaqv nyei nzie mienh. Ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, ninh mbuo mv yiem. Mv baac dongh ninh mbuo zoux deix kuv sic linh taux fu'jueiv, fu'jueiv nyei seix zeiv lorz nyanc lorz hopv za'gengh ziouc nyei, zornc haaix nyungc yaac ziouc nyei, dongh mbuo mienh oix haic nyei fuqv wuov. Dongh naaiv nyungc ga'naaiv naaiv, ziex nzunc mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo zuqc jangx jienv mbuo nyei gu'nguaaz-fun, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei fun-faqv. Weic zuqc domh mienh zoux nyei haaix nyungc yaac baac, dongh deix yietc zungv ga'naaiv diex hnoi ninh oix nzuonx daaih lorz meih. Mv lorz mbuo nyei seix, daaih lorz fu'jueiv nyei seix. Mv taux fu'jueiv nyei seix yaac taux gu'nguaaz-fun nyei seix fai taux gu'nguaaz-faqv nyei seix. Naaiv mbuo samx mangc gaax, ziex buonc mienh dongh zinh ndaangc kouv ga'naanh nyei mv baac ih zanc fu'jueiv nyei seix lorz duqv nyanc zeiz nyei saah? Naaiv mbuo ganh buatc jienv nyei, yie hnamv daaih meih mbuo yiem norm-norm laangz, norm-norm dorngx hnamv daaih mbuo duqv buatc nyei, mbuo se mangc gaax. Meih mbuo ganh aqv fai, fai mbuo hiuv duqv nyei mienh muoz-doic, fai mbuo ganh nyei cien-ceqv fai, fai mbuo nyei juangc laangz nyei mienh. Maaih deix se domh mienh nyei seix zeiv, lorz haaix nyungc yaac ziouc, haaix nyungc yaac maaih, benx domh saeng-eix mienh haih zoux duqv benx domh butv-zoih mbuov nyei. Mv baac taux fu'jueiv nyei seix, ziangh wuov yietc nyungc yaac mv maaih. Liemh domh mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev yaac nanv wuonv, yaac mv haih zaangv, yaac mv haih linh mingh wuov douc aqv, mv haih mangc mingh wuov douc. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh waac ih zanc mbuo siou daaih fai ih zanc mbuo duqv daaih se mv zeiz wuov, mv zeiz gorngv laaix mbuo ganh zoux, mv baac se laaix mbuo nyei ong-gux fai laaix mbuo nyei domh mienh diex maac, fai laaix mbuo nyei cien-ceqv fai laaix mbuo nyei sin-hlen nyei mienh zoux liuz ih zanc mbuo duqv daaih orqc. Hnangv naaiv nor ziex nyungc dongh waac mbuo duqv nyei se laaix mienh, nzunc baav mienh duqv se m'nziex laaix mbuo fai hnangv nor orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dongh nzung naaic oc. mbuo gorngv taux zuiz nyei gong-zinh fai mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc haih duqv wuov nyungc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv nyei fai domh mienh njaaux nyei waac orqc, maaih deix ninh mbuo gorngv heuc mbuo ga'naaiv hngongx naaic se mv kuv zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux doqc ga'naaiv hngongx, nqa'haav hingv mbuo duqv fu'jueiv daaih yaac haih benx ga'naaiv hngongx, fai nziex gauh ginc biv ih zanc mbuo buatc wuov dauh naaiv mv bei. Ninh mbuo mv bun mbuo zoux doqc mienh hngongx mienh, yaac mv zeiz gorngv hngongx orqc, weic zuqc mienh gox mienh loc gorngv haih gorngv waac nyei mienh aah, gauh guai mbuo. Ninh mbuo mv haih gorngv joux waac hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ninh mbuo nyei ziex nyungc longx nyei, jaang fim longx nyei. Mv nyungc mienh mbuo yaac mv kuh zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux doqc, nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv oix hnangv nor. Hnangv naaic nor, fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo ziex nzunc oix zoux cunv, mv baac mbuo jangx taux domh mienh njaaux nyei waac mbuo ziouc maiv doic zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux mbuo za'gengh duqv nyei. Liuz, Ging-Sou hnangv deix nor njaaux mbuo dongh deix jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, da'faanh mbuo buatc mienh jemc ga'naanh nor, mbuo nzie ninh mbuo, mbuo mv dungx bangh ninh mbuo mv maaih, mbuo longc qaqv nyei gorngv doqc ninh mbuo fai baac baac hoic ninh mbuo. Ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo oix zorqv daaih, mv baac hitv deix hmuangx mbuo oix zuqc gaanv dorh nzuonx bun ninh mbuo. Fai maaih yiemc ninh gorngv taux, se gorngv mbuo buatc mienh m'normh ndung, mbuo mv dungx zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv meih buatc ndau wuov m'zing maengh nyei mienh, mbuo mv dungx waan la'bieiv, mv dungx waan ndiangx-jangv, mv dungx wetv kuotv nduov m'zing maengh nyei mienh laaix deix ga'naaiv ndorpc, laaix mbuo wetv nyei kuotv ndorpc, laaix mbuo waan la'bieiv mingh torngv jauv ndorpc, fai laaix mbuo zorqv nyei ndiangx-ganx, zorqv nyei ndiangx-jangv mingh torngv jienv jauv zoux bun ninh mbuo ndorpc. Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo mienh, Iu-Mienh aah, mbuo haih njaaux fu'jueiv wuov deix, ninh mbuo maaih kuv waac njaaux duqv longx nyei. Mv baac mv hiuv gorngv meih ganh jangx duqv mbu'ziex. Yie hnamv daaih meih mbuo nyaam mbuo weiv mbuo, mbuo mv baac haiz jiex domh mienh mbuox wuov deix waac nyei orqc, gorngv mbuo mienh naaic mv duqv nangc waaic yiem zeqv fai gong-daqv fai zoux doqc bun mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, diex hnoi mbuo yaac za'gengh oix zuqc hnangv nor duqv naaiv nyungc mienh. La'bieiv mbuo mv dorh mingh torngv waac m'zing maengh mienh nyei jauv. Ziex nzunc mbuo hemx, hemx mienh ga'naaiv normh ndung, hemx mienh ga'naaiv hngongx. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih mienh hnangv nor hemx mbuo ganh nyei fu'jueiv, meih mbuo haiz hnangv haaix nor zoux? Fai mbuo nyei hnyouv haiz hnangv deix nor? Mbuo hnyouv mun nyei zeiz nyei saah? Mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo mborqv 10 ndonx, mbuo yaac haih mborqv nyei. Mv baac nqa'haav nyei mienh kuatv joux mbuo nyei, mbuo za'gengh haiz mun nyei. Hnangv nor nor jangx jienv oc, mienh nyei fu'jueiv, mienh nyei domh mienh, mienh nyei muoz-doic cien-ceqv yaac fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo buatc naaiv mbuo nauc-nauc ciou-ciouv nyei, mv baac naaic mv zeiz mbuo nyei jaa, yaac mv zeiz mbuo hmuangv doic, yaac mv zeiz mbuo nyei sic, mv zuqc guenx taux mbuo, mbuo yaac mv zuqc mingh nyauv taux ninh mbuo. Ninh mbuo hemx, ziangh hnoi nyei hemx, ziangh aanx nyei hemx, ndorm-ndorm muonz-muonz hemx, mv baac ninh mbuo ganh nyei mienh, mbuo mv zuqc mingh kuatv ninh mbuo. Se gorngv mbuo kuatv joux ninh mbuo, ninh mbuo yaac za'gengh mun nyei. Ziex nzunc mbuo buatc mienh zoux sic mv hnangv mbuo, mbuo haih bungx waac-maux. Mbuo buatc mienh zoux sic gauh donx deix mbuo, mbuo haiz gorngv waac haiz bungx laangc nyei gorngv. Mbuo haih jangx mbuo gauh guai ninh mbuo, dongh haaix nyungc ninh mv haih zoux, mbuo haiz mbuo haih haiz mv fiungc aqv. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo buangh nyei ziex nzunc sic, mbuo ganh oix zuqc aengx dorh daaih zaah mangc mbuo ganh, mbuo mv dungx a'hneiv orqc. Hnangv maaih deix mienh mbuo haiz jangx buatc mienh nzaeng jaax, buatc mienh mborqv jaax, mbuo haih a'hneiv gau, haih hnyouv laangh gau mv fiungc aqv. Oix mingh mangc liuz baan duqv mienh nzaeng longx deix, mborqv longx deix, bun mbuo pien buix maaih dorngx gorngv zeiz nyei saah. Mv baac se gorngv taux mbuo ganh ni, maaih mienh daaih mangc mbuo, maaih mienh daaih naaic mbuo, fai maaih mienh daaih ciepv mbuo, mbuo yaac maiv oix zeiz nyei saah. Hnangv naaiv nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac mbuo oix zuqc hnamv longx, mbuo mv dungx mingh zoux daaih weic bun deix sic aengx haih daaux nqaang daaih linh jienv daaih taux mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo ciouv ngongh nyorx nor, mbuo ziouc duqv ngongh nyorx nyei hmei. Se gorngv mbuo mborqv mba'zorng ziouc haih cuotv nziaamv. Se gorngv mbuo cuoqv mienh qiex jiez, mbuo ziouc haih maaih nzaeng jaax nyei sic, nzaeng jaax nyei jauv cuotv daaih. Liuz mbuo ganh zaah mangc mbuo ganh orqc, maiv laanh mienh, mouz laanh mienh mbuo ganh zungv haih hiuv nyei gorngv mbuo ziangh daaih benx haaix nyungc mienh. Liuz mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, meih ganh mengh mengh nyei hiuv nyei, ziex nzunc mienh mv haiz, mienh mv hiuv. Ziouc baav waac mbuo hnyouv mbenc ziangx, mbuo mienh gorngv nzioux ziangx nzunc meix laic nyei zuov jienv. Maaih deix duqv gorngv, mv baac maaih deix mbuo nyienz njiec daaih mbuo mv gaengh duqv gorngv. Ziouc baav waac mbuo nyapv ziex nzunc nzuih nyei, mv baac mbuo mv gaengh duqv gorngv cuotv daaih. Se gorngv dongh mbuo hnamv deix waac, dongh mbuo oix gorngv cuotv deix waac, jouh joux waac, mbuo zoux cuotv nzengc mingh, mbuo hnamv daaih dinh hnoi dongh deix waac nzuonx daaih lorz meih se benx haaix nyungc waac? Mbuo mienh naaic se gorngv mienh gorngv mbuo haaix bung ndau gauh camv, mbuo zuqc zaah wuov nyungc gauh camv. Se gorngv mbuo daaih gorngv waac congx mienh nyei, zoux sic daaih laengc mienh nyei nor, mienh bingx jienv gorngv mbuo, pien buix gorngv mbuo yaac benx zien waac nor, dongh deix waac naaic mbuo yaac mv horpc zuqc aengx mingh caux ninh mbuo nzaeng zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo nzaeng nor, mbuo aengx ziangh daaih hnangv norm nyungc mienh, mbuo yaac za'gengh mv nyiemc mau mv nyiemc suei nor, mbuo hnoi-hnoi maaih jaax nzaeng nyei. Liuz se gorngv meih se benx Ziouv nyei mienh, meih hnamv daaih Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei fai? Meih hnamv daaih Ziouv haiz njien-youh hnyouv nyei fai? Dongh buatc ninh nyei fu'jueiv hnoi-hnoi caux mienh ndor nauc, ndor nzaeng jaax, mv benx muangx yaac mv benx mangc, yaac mv benx hnamv, mengh yaac mv benx siou nzuonx daaih zeiz nyei saah. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc yaac baac jangx jienv oc. Mbuo nyei seix mbuo zoux, fu'jueiv nyei seix fu'jueiv duqv. Maaih deix mbuo nyei seix mbuo yaac duqv nyei. Fai maaih ziangh hoc ih zanc meih ganh yiem jienv naaiv norm ziangh hoc meih duqv nyei, meih maaih nyei mengh yietc zungv se laaix zinh ndaangc domh mienh diex maac zoux daaih zaangv daaih nyei buonc fai? Meih ziouc haih duqv daaih. Hnangv naaiv nor Ging-Sou yaac mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Meih mbuo se mv hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic hnoi gorngv nyei waac, mbuo oix bun mienh hnangv haaix nor sing nzuonx daaih bun meih haiz. Meih zoux nyei sic, meih zoux nyei gong, meih caux mienh nziaauc jiu tong nyei jauv, meih oix bun mienh hnangv haaix nor sing taux meih, meih ziouc zoux wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc mienh, mbuo hnamv wuov nyungc sic, mbuo zoux wuov nyungc mienh nor, mbuo ziouc gorngv wuov nyungc waac. Liuz dinh hnoi mienh sing cuotv daaih ziouc benx wuov nyungc. Mv baac se gorngv meih mv zeiz dongh nyungc mienh, mienh yaac mv haih hnangv wuov nor sing meih. Se gorngv mienh sing mbuo, mbuo mv zeiz dongh wuov nyungc mienh, dongh nyungc waac sing naaic, dinh hnoi ninh haih manc-manc saa mingh, manc-manc sekv mingh, liuz manc-manc namx mi'aqv. Mbuo yaac mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex. Yaac hnamv daaih mbuo yiem laangz se nziex ziex nzunc nyei, dongh mbuo haiz waac taux mbuo nyei normh, haiz mienh sing taux mbuo nyei normh, mbuo haiz hnyouv mv benx yiem, mbuo haiz mv buangv hnyouv, mv buangv eix, haiz hnyouv mv nqaai, mbuo haiz oix naaic dangh ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo doix dangh waac, mbuo caux ninh mbuo gorngv dangh mengh mingh ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo gorngv zien nyei nor, yie oix zuqc tiuv, yie oix zuqc goiv. Se gorngv ninh gorngv nyei mv zien, yie yaac mv zuqc mingh nzauh, yie yaac mv zuqc mingh guaax hnyouv, yaac mv zuqc mingh nzauh heix, weic zuqc maaih norm hnoi zien sic zien waac oix mbiaangx yaangh daaih. Se gorngv mienh za'gengh zien oix hiuv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, haaix dauh haiz liuz oix hiuv, ninh mbuo daaih naaic mbuo, mbuo ziouc haih zueih yietv zueih nyeic nyei mbuox ninh mbuo oc. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo mv naaic mbuo, ninh mbuo mingh naaic ganh dauh, sueih binc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gorngv hnangv haaix yaac baac, yie mv zeiz dongh nyungc mienh, yie mv zuqc gamh nziex. Mbuo maaih deix sieqv dorn yaang nyei mienh, maaih mienh sing mbuo nyei mengh ciouv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, yie mv zeiz nyungc mienh, yie mv zuqc gamh nziex, yie mv nzauh. Yie daaih hnangv yie nor yiem, hnangv yie nor ziangh, hnangv yie nor zoux duqv, weic zuqc mbuo mv zuqc gamh nziex duqv ndongc naaic nyei, zeiz nyei saah. Cuotv liuz gorngv mbuo hnangv nor zoux daaih, liuz mbuo bingx mv mbueiz mienh hiuv mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo haih noic duqv mbuo oix gem mbuo norm mengh nor, mbuo ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei, liuz aengx lorz waac daaih, henv henv nyei caux mbenc ziangx daaih caux mienh nzaeng. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, bun cing gorngv mienh gorngv nyei waac m'nziex zien nyei mv bei. Ziex nzunc mbuo ganh oix zuqc zaah oc. Liuz ga'hlen nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac benx douc waac, haih douc waac nyei mienh, haih zunh mienh nyei mengh nyei mienh, aengx caux jienv ziex nzunc mienh yaac dorh mbuo nyei mengh mingh zunh. Liuz mv baac mangc gaax meih se benx haaix nyungc mienh. Mbuo mienh aah, ziepc dauh mienh sing mbuo nyei mengh, maaih deix m'nziex siec hietc dauh zien nyei, ndongc haaix yaac maaih yietc i dauh dongh sing daaih maiv nangc doix lorqc. Mv baac dongh deix jauv se mv zeiz dongh wuov haih hoic zuqc mbuo nyei jauv, weic zuqc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc, zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yaac ceix cong-mengh bun meih mbuo haih hiuv duqv gorngv zoux sic mbuo oix zuqc ginv jienv zoux oc. Se gorngv meih mv ginv zoux se meih mv ginv baac meih daaih duqv nyungc mi'aqv. Hnangv nor nor meih mbuo ganh longx-longx nyei samx mbuo ganh oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv. Hnangv naaic nor tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix en bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem jiex ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.